En el mes aniversario en el que nuestra ciudad está cumpliendo años, requerimos nuevamente la opinión del doctor Enrique Eduardo Galeana. Estamos en la víspera de otra fecha importante para la provincia de Corrientes. Vamos a festejar más de 400 años desde la fundación de Corrientes. El 3 de abril de 1588, el licenciado, adelantado, gobernador, teniente general, Juan Torres de Vera de Aragón, cumpliendo el mandato de su suegro, el adelantado Ortiz de Zárate, yendo a España, viaje que preparó en 1587, se decide a cumplimentar la manda que le había dejado su suegro y el contrato que habían firmado con el rey, porque las capitulaciones eran contratos entre un empresario y el rey. Habían fundado Santa Fe, el vizcaíno Juan Torres de Garay, también lo fundó por segunda vez Buenos Aires, se fundó Concepción del Bermejo y faltaba una ciudad. Esa ciudad fue en el sitio elegido, el sitio, creo que es el sitio más hermoso de la República Argentina. Las Siete Puntas, árboles, aguadas, dos arroyos que la van cerrando, el arroyo Arasatí y el arroyo Arasá. Esos arroyos se desembocan en Corrientes y fueron vistos por los navegantes que iban a la Asunción. Aquí se asienta el adelantado. Y en esta casa, aunque parezca mentira, esta casa fue distribuida por el adelantado. Es una casa en un terreno fundacional. La calle Salta, que se encuentra acá, se llamaba calle Real. Y desde la esquina, donde hay un bar, desde ese bar había un tronco. El tronco se tomaba una cadena y se empezaron a medir las calles, se empezaron a medir las fracciones de tierra. Por eso se dice la casa de los tres horcones. Al lado, donde está la jefatura de policía, estaba el cabildo. En la esquina, en la casa de gobierno, estaba la catedral, la primera iglesia fundada por el adelantado. Cortopastos colocó el palo de justicia y tomó posesión de estas tierras en nombre de Felipe II, de acuerdo a las leyes de ciudades de la recopilación de 1680, que ya estaba vigente mucho antes. En 1588 fuimos fundados. Celebremos la fundación de nuestra ciudad varias veces centenaria.